Atsekulayo awuzeni Good Media. Ifa, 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 ifa ikamabwera ilibe udi, ifa ikamabwera ilibe zikomo bambo. Mukubverayi Auzen Good Media. Ifa, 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 ifa ikamabwera ilibe udi, ifa ikamabwera ilibe zikomo bambo. Mwezi wa Ogasiti ndi umodzi mwa miyezi omwe udzakhale wosayiwalika mu mzinda wa Johannesburg ku South Africa, komanso mabanja ena ochokera ku Malawi. Mwezi umenewu ndi omwe nyumba yosanjikizana yomwe pa Chingerezi imatchedwa kuti flat idayaka moto osazimitsika. Abale ndi anansi aku Malawi ochuluka omwe amakhala nawo nyumbayi adaluza miyoyo yawo mu tsikuli. Idali ngozi yovuta kumvetsa, yovuta kusimba, komanso yosayiwalika. Komatu mpaka pano anthu ambiri ali ndi mafunso m'mitima mwawo kuti kodi chidayambitsa moto ndi chani, chidachitika ndi chani, zidakhala bwanji, zidatani? Komatu malemba amati chobisika chilichonse chidzawululuka. Ndithudi padzakhalekale choona chenicheni cha ngoziyi anthu adzadziwa. Awuzeni kuti media yafika mu mzinda wa Johannesburg ndi pulogalamu ya Takumana, ndipo pano tili pamalo omwe ngoziyi idachitikira kuti timve zambiri kuchokera kwa anthu omwe adapulumuka pa ngoziyi. Ifa, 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 ifa ikamabwera ilibe udi, ifa ikamabwera ilibe zikomo. Koma tisadayambe pulogalamu iyi, bwanji tikupatseni uthenga wa amene apanga chotheka kuti awuzeni kuti media ifike kuno ku Johannesburg. Chimwene chenyinegwe muli bwanji, chenyinegwe muli bwanji, ita kuno tili bwino, ita kuno tili bwino. Zoti pa galaundi pali matope, pa galaundi pakuterera, zinthu zakwera mtengo, iyo si nkhani yofuna mboni. Komatu bwezi lenileni amaoneka pa mavuto, ndi chifukwa chake Kanamizana Shop ikupitirizabe kugulitsa katundu wake motsika mtengo. Gulani katundu wanu ku Kanamizana Shop pa mtengo osabola mthumba. Kanamizana Shop ikupezeka mphepetene mwa msewu wa Maganga kuSalima. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa nambala iyi 093 33 89 86, 093 33 89 86, ndipo mudzalankhulana ndi a group Anchinga. Kanamizanani Shop, Kanamizanani Shop, bwenzi koma limeneli. Ifa pala ikwiza ilije udi dada. Jaga jaite folo, nyengo yana mise, dazila jisulo. Monga mmene tidanenera kuti tikhala tikuyeza ndi mmodzi mwa anthu omwe adapulumuka pa ngozi yoopsa kwambiri mu mzinda wa Johannesburg nthawi ija ndi imeneyi. Inu khalani pomwepo kuti timve zoona zokhazokha za nkhaniyi. Choyamba chikulire, tisadadziwe dzina lanu, tisadadziwe kumene mukuchokera, ndimafuna mwatsimikizire omvera kuti mu nthawi imene ngozi imachitika inu munali nyumba mmenemu ndipo mmakhala mwemo. Ya, nani makhala momwemo ndithu. Kumudzi nkuti? Kumudzi kuSalima. KuSalima. Ya. Tatipatsani chithunzithunzi cha nyumba imeneyi kuti idalioneka bwanji. Okay, nyumba imeneyi idali fuleti ndithu yayikulu. Fayoti kuti payambapo chidali chipatala. Nyumba imeneyi ndizoti anthu apano wananga simwadziwa, nyumba adayipanga hijack. Adagona ndithu malumu, anthu anga adali ochuluka. Ndiyo mukati hijack paije wati kuti idali nyumba yolanda. Eha, paije wa nyumbayo idalandidwa. Ndi nyumbayi italandidwa, anthu olandawo adayigawana? Ya, adayigawana, aliyense lumu yake yake. Oh. Moti kusonyeza kuti ndikuti munoke nyumba sadali mmodzi yayi? Aa, ayana, koma nyumbawo adali ambiri. Nde lese kuti munthu kuti ine ngati munthu ndikufuna ndikapeza lumu, imapezeka motani? Mayero kuwafunsa azinzawo kuti kodi bwanji lumu ikhoza kupezeka, matha kuwuza kuti ah, lumu ilipo. Eha, chifukwa chako enafe tidapezeko mwayi wopeza lumu mmene mukumakhala. Mmalipira ndapazingati lonse? 1.3 lumu. 1300 lumu? Ya. Manyumba ena amakhala ndi timati malamulo kuti ayi, nyumba nga mukulowa malire anthu okhala 4 5 kapena mukhala akhala munthu mmodzi, munthu ndi banja lake. Mmenemo malamulo akadalotani? Mmenemo wina aliyense amakhala ndi banja lake. Anthu amene amakhala osakwatira amatha kukhala 5 lumu imodzi. Lumu imodzi? Ya. Koma mtengo wake omweyo, rent yake 1.3 yomweyo? Ah, padali malumu ake, ena amalipira 2000, ena 1.3, ena 3000. Mwatsekulayi Auzen Good Media. Ayi, omvera, pologalamu ndi imeneyo yayambika. Choyamba tisadafike ku ngozi ya motoyo, tikufuna timve kwenikweni kuti nyumba imeneyi idali yooneka bwanji ndipo zidali motani. Apa ndimene akulongosolera mukuti ayi, nyumbayi idali yolanda ndipo idali ndi malandilodi ochuluka, aliyense adali ndi mbali yake kuti ayi, ine ndzitolera ndalama kuku, ndi dzitolera ndalama kuku. Malandilodi amene wawa adali obwera kapena adali ayineka pano? Malandilodi oro anali mix. Chabwino. Ya, apano adalipo, Zimbabwe analipo, Mozambique idalipo. Onsewa anali malandilodi amene wawa? Eha, ifori anthu apano atapanga hijack, akamayambana amatha kugulitsa munthu obwera nyumbayo dere limene atenga yero. Eha. Idali ndi mafulo angati nyumba imene? Nyumbayo inali ndi mafloor 4, 4 floor. Four floor? Ya. Chabwino. Eish, nkhani yochititsa chidwi kwambiri imeneyo. Nyumbayo akuti idali ya mafulo 4, komanso nyumbayo idali yogawana ndithu, aliyense adali ndi mbali yake imene amatolera ndalama. Mphekesera zidamveka kunena kuti nyumbayi akuti mkatimo munali mikhukhu. Tikati mikhukhu ndikuti ka nyumba za matabwa, mwina tine mikhukhu kuti anthu amvetse bwino. Zimene ndizoona? Ya, nyumbayo kuyambira kumene kudayambira motoko komafika floor 1, floor 2 kudali mabodi, ma floor 1 kudali mabodi, floor 3 kudali mabodi, 4 kudali mabodi. Okay. Mukumverayi Auzen Good Media. Ameneyu ndiye mulendo wathu wa program imeneyi amene afuna tilongosolere bwino bwino za nyumba imeneyi kuti zidali motani. Ife tiyesetsa kufunsa mafunso ngati imene tidamverera ma social media ndi mwina motero nkhani yokhudza nyumba imeneyi. Akuti nyumba imeneyi akuti idalinso nyumba imodzi imene munali mbava zochuluka. Akuti lese munthu akuti akaba munthu kunjako, akathawira nyumba imene mumu, akuti basi samapezekanso yayi. Ya, ndizoona, kudali maoya ochuluka apano. Eha, anthu amenewa amabadi kuyambira 6 koloko mmawa, amalekeza mwina chama past 12 masana, mabera anthu akamapita ntchito. Eha, kuyambiranso 6 koloko madzulo mpaka kumapita chama 12, makhaisa kuabera anthu. Mamati akaba kunjako amathawira muti? Amathawira mmenemo. Oh, kusonyeza kuti kubaba amaba kunja, samaba mkatimu yayi? Kubako kunja amaba, kukada amathanso makhalira anthu ma steps, kumabera mafoni. Oh, ndikuti amakhala nyumba mwemu mmasitepesi, basi nkumaberanso mafoni amene papo? Eya. Nde mukapereka lese kuti nyumba kunya mwabedwa, mukapereka dandaulo kwa landlord, chimachitika ndi chani? Kuti ya, nyumba muno anthu akubedwa, mukubera, anthu akutibera, a landlord amachita zotani? Palibenso chimachitika, ndiponso palibenso munthu amene amakasumanso kwa landlord wake kuti masitepesi mwakutibera. Auzen Good Media. Okay, lese kuti anthu aja abakunja, mwina ukapanga ripoti ku polisi, apolisi akabwera chimachitika ndi chani? Ya, apolisi amatha kubwera kudzafufuza, komabe anthu osamapeza. Musamapezeka? Ya, ndiponso akakhala kuti mwina apha anthu, aombera munthu kunjaku, akuba amwewo amathanso mathawira muti? Mathawira mmenemo. Mathawira amenemo? Eha, komabe nthawi ikakwana imakhala yakwana, ena anagwidwa pa nthawi imene. Adapha munthu kuthawira nyumbamo. Apolisi anadzabwera mwachangu, anagwira ndithu wana anyamata okwana 4 mpaka pano anyamatawo sadatuluke. Okay, talipasani chithunzithunzi cha nyumba imeneyi, chifukwa timamva kuti kumakhala anthu ochoka mayiko osiyanasiyana amene amakhala nyumba imeneyi. Mkhoza ena kwatchawo mayina kuti ayi Nigeria, yani zenizeni ndi ziti? Okay, nyumbayi mumakhala anthu ndithu amadera osiyanasiyana monga ndi Malawi, Zimbabwe, Tanzania ndi apanowa adali ochepa. Chabwino. Koma zikuonetsa kuti nyumbayi idali yachiopsezo mwachidulere, chifukwa ngati akuba amathawire amakaba kuthawire mwemu komanso nyumba mwemu maberana, chimene chimakulimbitsani mtima kuti ayi ife tizikhalabe mwemu ndi chiyani kwenikweni makamaka? Nyumbayi inali yachiopsezo koma tidangozolowera basi. Chabwino. Eha, tidangozolowera basi kumakhala muti menemo, akatibera basi timangozisiya ndimene zimakhalira kuona mpaka miyezi nkumapita. Chabwino. Ehetu. Yeah, nkhani imeneyo apa tifuna tipite ku break, komabe timvere kuthenga kwa amene apangisa kuti program imeneyi itheke, amene atitumiza kuno ku Johannesburg kuti tidzapange program imeneyi. Timvere uthenga wawo, tikabwera kumeneko tipitiza chigawo chachiwiri. Tsopano timve chimvemvemve kuti nkhani ya moto idayenda mwa mtundu wanji. Inu khalani pomwepo. Chimwene chechidekwe muli bwanji, chechidekwe muli bwanji, ita kuno tili bwino, ita kuno tili bwino. Zoti pa galaundi pali matope, pa galaundi pakuterera, zinthu zakwera mtengo, iyo si nkhani yofuna mboni, komatu bwezi lenileni amaoneka pa mavuto. Ndi chifukwa chake Kanamizana Shop ikupitirizabe kugulitsa katundu wake motsika mtengo. Gulani katundu wanu ku Kanamizana Shop pa mtengo osabola mthumba. Kanamizana Shop ikupezeka mphepetene mwa msewu wa Maganga kuSalima. Mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa nambala iyi 093 33 8986, 093 33 8986, ndipo mudzalankhulana ndi a group Anjinga. Kanamizanani Shop, Kanamizanani Shop, bwenzi koma limeneli. Tikulandenisoni mchigawo chachiwiri komanso chigawo chomaliza cha pologalamu imeneyi ya Takumana. Musayiwale kuti pologalamu ya Takumana timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana komanso nkhani zosiyanasiyana. Amatibweretsera nkhani zochititsa chidwi, nkhani zomvetsa chisoni, nkhani zachisangalalo, zonsezi zimachitika mpologalamu imeneyi ya Takumana. Achikulire, takulandani chigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri. Dzidzidzi tidangomva ayi moto kumeneko, chidachitika nchani kwenikweni? Motowu tikhomati udayamba yama past 1 usiku. Ya inenso ndidagona, ndidamva phokoso kubwalo ndipo ndadzudzumuka, ndipo maganizo anga sindimaganiza zoti umenewo ndi moto ya ifuna ngasi nyumbayo zoti kumakhala anthu ambiri, ena amathoma mowa ayona. Chabwino. Eha, ndiye akamwa mowa uja amafika mpaka yama pasi 12 akusokosera panjapo. Chabwino. Ndiye sindimaganiza zoti ndi moto, ndimangoti mwina anthu akusokosera chifukwa cha mowa amene omwapo. Chabwino. Eha, koma chimene ndadabwira, ndadabwa utsi tsopano manyumba oyamba kuta oyamba kulowa ayona. Mmene mundali mukadali nyumba simunatuluke yayi? Eha, amenepo sindinatuluke. Chabwino. Kenako nemba kuwadzutsa azinzanga awawule moto tiye tithawe, nanga si anthu adabe adali kugona ayona. Ndi ndinesetsabe ine funa ndili ndi banja. Chabwino. Makhala ndi banja. O, makhala ndi banja mkati mwemo? Eha. Chabwino. Ndi ana anga awiri. Chabwino. Eha, ndipo nditadzudzumuka za moto umenewo ndidafulumira kuwadzutsana ngakhale sadavale. Komabe ndimafuna zoti ndawombotsa ana anga moyo wawo. Chabwino. Eha, ndidagwira nazo uku ndi uku, nathamanga nawo mmasitepesi. Utsi uja tingoti usadayamba kwambiri kuti Kuchuluka. Kuchuluka nyumba muja. Chabwino. Nathamanga nawo mpaka ukafika panja. Chabwino. Komabe mmene nkatulukamo ndinapeza geti lilotsekula, theka ndikuti ena adali atatuluka kale. Okay, chabwino. Eha, kenako ndinakafika ku bwalo, ndinakhala, nadabwa akazi wanga sakubwera. Chabwino. Komabe ndinkakhala modandaula ndiponso ndinangogiva kuti basi akazi wanga ota wamwalira. Kusonyeza kuti munthu amene munatuluka ndi anawa simunabwererenso kuti mukapulumutse mkazi yayi? Ayi, pamenepo sindinabwererenso. Munangoti ayi basi, ndakuti ndi munthu mkulu, ndakuti akubwera. Eha. Chabwino. Nadziwa zoti amene aja nanga siwo ndi amene adadzutsa ine Chabwino. kuti ayi moto. Ndinadziwa kuti iwo aja ndakuti akuta, ndiponso ndi mmene amachulukira anthu mnjiramo, ndimangoti mwina ali kumbuyo wangawo, sadziwa ta wakhalira. Chabwino. Eha, ndinakhala mwina komati pa 10 minutes, ndi pamene ankatulukira tsopano, koma atafokera ndi utsi. Chabwino. Ndipamene nkafunsa bwanji kuti ndiyambirene kutuluka pamene moto munandidzutsa ndi. Chabwino. Akuti ayi, natuluka bwinobwino koma sinimaona njira fo ya utsi. Chabwino. Mwamwayiwo mnyamata amene timakhala naye duzi ndi nyumba yangayi adadzatulukanso mwachangu nkuvala malaya waiti. Akazi wanga adamuoneza kutuluka, anangomugwira malayawa kumbuyo. Okay. Ndi ha mmene amadutsa iyeyomo, iwo asamakhala kudutsa muti. Adutsa mu. Zidapezeka mpaka adapulumuka, kupulumuka kwa akazi wanga kudenda choncho. Oh. Kusonyeza kuti eish, zomvetsekesero kwambiri, ndoti madamu amene amayephera kuona, koma kuti wina wake amene adayesesa kuti aine ndikwanitsa kuona, ena timati masayomba nkhanga, ndi adakunkuka malaya basi ngati munthu ogwira munthu osaona. Chabwino, nde mwafika panja, china chanelo? Ntafika panja ndakhala, ndadabwa anthu tsopano ena ambodziponya, machokera floor 4 magwa pasi, ena kuyokera floor 2 magwa pasi, ena 3, ana ndi ana mwina kumaponyera mawindomo. Chabwino. Eha, mwina maganizo awo makolo ali yayi asamwalira ndi moto yayi, makangofera panjapo. Chabwino. Eya, ndipo zitakhala yoncho ndakhala ndithu ena kumalumphira, ena tingoti amathamangira kumwamba komaliza flat. Chabwino. Kuopanda nga adutsa bwanji kuti akafika mpaka kunja. Chabwino. Eha, mwina amaganizo oti kumeneko akhoza makata akhoza kapulumuka, komabe nanga si moto ndi mmene umakhalira, ndiponso ndi mmene ulalili moto nyumba imeneyoyo. Nthuziyo yokha ya moto mapeza anthu aja kumwamba kuja mwina kumawawula kumene thupi. Eha, komabe ndikhoza mati. Nde musadapitirize pamene papa, pepani kwambiri, nkhani ndi nkhani yochititsa chidwi kwambiri, ndi nkhani imene aliyense amalaka atafuna kuyimva. Amene adayamba kujowa m'mawindowa, kusonyeza kuti nde kuti mwayi utakhuza kutuluka kudutsa pakhomo palibe, chifukwa utsi wadzadza, titero pamene papa, eh? Ya. Nde amango aponya anthu. Munthu akajowa kufika panjapa, akajowa kufika pasi, amafika moyo kapena amafika anamwalira? Anthu akajowa kufika panjapa, ena amakhala moyo, mabe ena amamwalira pompo. Chabwino. Eya, anawanso akaponya m'mawindomu, ena amatha kumwalira pompo. Eha, ena kumapulumuka kumene, somo ya Mulungu. Chabwino. Eha. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ameneyu ndiye mlendo wathu mpulogalamu imeneyi ya Takumana, amene akutilongosolera zomwe zidachitika pa ngozi ya moto imene idapha anthu ochuluka muno mu mzinda wa Johannesburg. Ku South Africa kuno, ku South Africa kumakhala anthu aja amati afire ozimitsa moto. Zidatenga nthawi itali bwanji kuti anthu amene afike? Moto kuti khoza mati udayamba 10 past 1, mafaya anabwera ndi half 1, tikhoza mati sanachedwe ya. Sanachedwe, chabwino. Eha, adabwera afaya anayamba kuthimitsa motowu, koma motowu samauthimitsira mkati yayi, anangokhala kunja kuno ndi mapaipi awo nkumata ndikumathimitsa motowu. Chabwino. Komabe anthu ena ali muti ali mkati Ali mkati. asanamalizika kutuluka. Chabwino. Eha, ena yoti mwina afa kale malingana ndi matulukidwe ndi mmene sodalili utsi, chifukwa anthu ambiri anamwalira chifukwa cha utsi. Chabwino. Moto unango kamalizitsa basi. Chabwino. Eha, komabe afayawo anayesetsa ndithu kuthimitsa kunjaku, kenako aone kuti motowo kuzilala, ndimene ankayamba kulowa mkati, umayamba kwathimitsira mkati tsopano. Chabwino. Yamba kulowetsa mapaipi awo mkatimo. Eha, uku akuthimisa, ndekuti enawa akubwera ndi mitembo. Zimene zimachitika mbanda kucha format zili mbanda fa past 1, ndakuti ni mbanda kucha umene mwawo zimachitika mbanda kucha omwe umene. Ya, zimenezi zinayamba kuchitika chama past 2 Chabwino. mpaka 3 mpaka 4. Chabwino. Tikhoza mati mpaka motowo udazilala 5 koloko. Chabwino. Eh. Zinalingati kutulo kulila kwa nkalamba kolandila thupi la mwana. Moto wazilala, afaya akwanisa kuthimitsa. Alipo amene adati iye ayibasi ine ndapulumuka, amene adatuluka mnyumba mmene wamoyo afaya atamaliza kuthimitsa moto amene? Ya, alipo. Tikhoza mati floor 1 kudali nyamata mmodzi. Chabwino. Sindikudziwa kuti Mulungu adamuyika potani nayenso. Chabwino, adapulumuka nawo. Ameneyo adapulumuka moto atawukwanitsa fire Chabwino. kuthimitsa. Chabwino. Iye ali mkatimo. Chabwino. Mananga siyeni zoti kuti matulukidwe anamusowa, ndi pamene anangokumusunga Mulungupo, zidatheka mpaka nadatuluka wamoyo, komabe nkhope idapsipukako ndi moto. Chabwino. Tusiyana ndi ena amene adamwalira mkatimo. Chabwino. Ndithudi. Hey. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, nkhani yovuta kusimba, nkhani yosayiwalika imene idachitika kuno ku Johannesburg, nyumba imene idayika moto. Ambiri tinali ndi mphekesera zina zolakwika, kuti yayi, nyumba imeneyi palibe amene adapulumuka, aliyense adapsera mwemo. Padamveka mphekesera ina yake kuti akuti mageti a nyumba imeneyi ambiri adali okiya. Nchinthu zimenezo zimene zinapangitsa anthu ambiri alephera kutuluka nyumba imeneyi kuti apsere mwemo. Zimenezo ndizoona? Zimenezo ni zoona. Tikhoza mati kuyambira floor 1, 3, 4 mageti adali otsekedwa. Maloko amene amakhomera ayi anu akewa si maloko amene, si loko amene adampeza pa nthawi imene kudachitika ngozi yayi. Chabwino. Loko amene adali winawina ndithu, sinyenzera kuti anthu anachita kukhoma eha pofuna kuyatsa motowo. Unde usonyeza kuti floor iliyonse idali ndi geti yake. Floor ina iliyonse adali ndi Idali ndi geti lake lopita kwako. Yeah. Ndemwe ndi floor yani imene adali mageti adali otseka. Floor 1, floor 3 and 4. And 4. Yeah. Mafloor jamuri kudali mikhukhu, idali floor mafloor yani? Floor 1 kudali mikhukhu. Koma kudali kusatseka geti lake. Kudali wotseka. Kudali kotseka. Yeah. Chabwino. Floor 3 kudali mikhukhu. Kudali kudali wotseka. Chabwino. 4 kudali mikhukhu, koma kudali wotseka. Moti mufune mulitsimikizire panopanena kuti mageti adali okiya, ndipo maloko amene mudaona si amene amaloka nthawi zonse ayi. Aa. Adali osiyana. Adali osiyana. Kusonyeza kuti ndikuti wina adali ncholinga. Wina adali ncholinga kuti basi anthu amenewa afere mmwemo basi. Afere mmwemo. Yeah. Palamvekenso malumazi onena kuti afaya atabwera kuti alowe mkati nawonso adavutika kwambiri chifukwa chonena kuti mageti amene adali okiya. Funso lathu ndinena kuti malandrodi amene amakhala ndi magiya amene wawa amakhala mwemu kapena amakhala kwina? Aa, kunali balandlord amene amagona mmenemo yayi. Osamagona kwina. Osamagona kwina. Malanga si mudziwa nyumba mukakhoma tingoti mukakhala ndi mageti eti. Eha, aliyense floor imakukhalayo wina aliyense amakhala ndi. kiyi wakewake Chabwino. malinga ndi loko amene okhomedwa pamenepo. Eya, komabe nanga si anthu amati iyayi, tikatani, tikatsekule, amakapeza pa getipo pali loko wina ndi makiyi amene otenga ndi loko amene ali pamene ponse zimagwirizana. Zimasemphana. Siyonza kuti munthu anachita kukhoma. Mwatsekulayi awuzeni Good Media. Pepani, ndifuna timve bwino bwino komanso kumvera atimvetsetse bwino bwino, bwino bwino. Magetiwa mwachizolowezi amakhomedwa eti? Yeah. Koma ali sadali ndi makiyi amene oti akafuna kutsekula amatsekula bwino bwino. Koma mu tsiku limene lili magetiwa adakhomedwa ndi malo kwena oti munthu aliyense adalibe makiyi wake. Ya, wina aliyense analibe kiyi waloko amene okhomedwa pamenepoyo. Muti okay, chimene chidayambitsa moto umene udayambira kuti? Moto umene udayambira- Mutafufuza munthu amene anthu Moto umene udayambira pasi. Pasi, floor one, ku basement? Tikhoza kumati ku basement, osati floor one, mu basement. Chabwino. Udayambira ku basement kumakwera mmwamba. Chabwino. Siyonza kuti munthu oyetsa fo moto udachita kuyetsedwa ndi anthu. Oh, unachita kuyetsedwa? Ya, unachita kuyetsedwa ndi anthu. Moti sizimene timamva yakuti ndi gatsi chechani zina, ah. Ya, anthu ambiri amakamba zoti ayi gatsi, ena kuti ayi kendulo. Eha, koma nkhaniyo anthu atifufuza adapeza zoti ndi anthu amene adayatsa motowo kuthira petulo ndi kuyatsa. Mutafufuza nkati chifukwa chani chimene anapangisa? Chifukwa choti nyumbayo amalimbirana anthu, ndi anthu amene amalimbira anthu amene amalimbirawo ndi amene adapanga chiganizo choti kuti tingofanana. Oh, ndikuti nyumba alephera kuyilanda, koma kuti basi apa tingofanana, tingoyatsa moto. Ya. Mukufa ndani, mukufa ndani, zimene zosafatibere. Zimene zonse samawerenga yayi. Muti chimene muruza chinde chilungamo chenicheni? Chimene chine chilungamo. Chankhani imeneyo. Ya. Mwatsekulayi auzeni kuti media. Ayi, omvera, nkhani ndi imeneyo. Pachiyambi paja tidalankhula maonena kuti malemba amanena kuti chiliyonse chobisika chidzaululuka, pangatani pangadzatani, koma chobisika chidzatani? Chidzaululuka. Lero ndi zimene tikuzimvera limodzizi kuti ayi, akuti malomazi amati nyumbayi idachita choyatsidwa moto chifukwa cha anthu amene amalimbirana nyumbayi, monga mmene tamverera kwayambirira kuja kuti nyumbayi idalandidwa, anthu nkuigawana madera madera, ine madera langa ndili, dera langa ndili, komabe mkati mwa maderamo anthunso amankabe akulimbiranabe. I think mwina kulankhulana kudatero ndithu. Ya. Muli ndi chithunzithunzi kuti ndi anthu angati, not anthu angati, I think tidaona manyuzi ena akutiuza kuti ayi, anthu 77, koma Amalawi amene anafa nyumba imeneyi mkhoza kukhala ndi kuti anali pangati? Awapo sindingakwanitse kuti Amalawi amene adamwalira kuti ndangati, koma ndi ambiri. Makudafa Amalawi ambiri. Ya, chifukwa floor 1 ndimene adamwalira anthu ambiri. Chabwino. Ya, floor 4 adamwalira anthu ambiri. Eha, chifukwa nyumbayo idachulukidwa ndi Amalawi. Chabwino. Maoya Amalawi. Kuti mawoya paja mukundira Matanzania, eh? Anthu aku Tanzania amenewo. Eha, Matanzania amenewo. Chabwino. Ya, amene amakhala omwemo amapanga mabizinesi yawo, mwina amagulitsa zinthu zosakhala bwino monga ndi manyaupewa. Chabwino. Eya, mathu amakhalanso muti Mmenemo. Komabe chiwerengero chimene chili chochuluka kwa anthu akufa ndi tikhomati ndi Amalawi ndi Matanzania. Chabwino. Etu. Mwa anthu Amalawi amene adapitawa, mwina alipo mnzanu wina amene mukudziwa kuti ayi, zangu ena ndipakisana naye kapena anamwalira pa ngozi imene? Azinzanga alipo ambirimbiri amene adamwalira pa ngozi. Pa ngozi imeneyi. Ya, ena ndi enanso amene ndikuwadziwa monga na azimayiwa, atsikanawa, ambiri amene anamwalira pa ngozi imeneyi. Pa ngozi imeneyi. Moto umene umene mphekesera zimati adayira choyatsa chifukwa nyumbayi amalimbirana. Hey, nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, nkhani yosayiwalika, nkhani imene idzakhale ili anthu akuyikumbukira, mamaka achibale amene adaluza azibale awo nyumba imeneyi. Ife tizingoti ayi, mizimu yawo idziwusa mumtendere. Panopa nkhani ya nyumba imene zili pati? Nkhani ya nyumbayo Alipo amene akukhalamonso pamenepo kapena basi ali sadasamukamo? Pano pamenepo palibenso munthu amene akukhala, nyumbayo idatsekedwa basi. Sitidziwa kuti boma ayipanga chani. Chabwino. Ehetu. Koma nyumbayo idatsekedwa? Nyumbayo idatsekedwa. Inu, anthu amene adapulumukawo analengedwa ndi boma kapena mwina akukhala kwina kwake, zili motani? Anthu amene adapulumukawo. Ena adatenga boma akuwasunga kwina kwake. Chabwino. Eha, komabe zimamveka zoti ena akumatumiza mmakwawo. Oh, ngati mwa dipoti. Eha, amene akufuna akumapita mmakwawo, amene sakufuna zimamveka zoti amapasa ndalama yoti mwina azipangira business, akhoza mapita kumudzi azipangira business, zikumayimira iwowo. Komabe zina ndi zina zimene adatha kuononga mwina ngati zovala, mabulangeti, kumene koko zimamveka zoti adapasa ndithu zinthu zimenezo. Chabwino. Eero. Inu simunapita kumene kwa chifukwa cha? Ah, ine kumeneko sindinapite chifukwa choti ena anangonditenga kuti tiye tizikakhalako, chifukwa anthu amene adapita kumeneko ndikuti anthu oti mwina amasowa kokhala kuti ndikakhala kuti, chifukwa adangovomera kuti basi tizikakhala kumeneko. Chabwino. Ndithudi. Iyayi, nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, azibale wathu kuluza miyoyo chifukwa choti ena ake akulimbira mtendere wa dziko lapansi kuti ayi, ine nyumba ifune ikhale yanga, ikhale yanga, mwine pokuona kuti sizutheka, basi tiyeni tingobutsa moto. Pamene programu ati ikupita kumapeto, mawu omaliza, mwina nkutheka ena alipo, ena akukhalanso nyumba zangati zimenezi zoti mwina anthu akulimbirana, mwina akutani, malangizo anu ndotani? Malangizo anga ndioti nangasi anthu atikamaawuze kuti zoti musamakhale nyumba ya mabodi, amatha kuyankha kuti nanga siku ladabwera zasaka. Chabwino. Eha, nyumba zodula sitingakwanitsa kukhala ndi malipiro amene timalandirira. Komabe sitilankhula zinthu zambiri, timangotokha chabwino. Komabe zimakhala ndi chiopsezo ndi zimene zidachitikokozo kumakhala manyumba amabodi. Chabwino. Eya. Nde mufuna masimikiza anthu kuti chonde nyumba zamabodi tizizipewa, tichoncho, eh? Ya, nyumba zamabodi tizizipewa kumene, chifukwa nanga si mabodi akangokutira kugwirira moto makhala basi ota ogwirira moto. Pamene nyumba ya malume amene wazeni wanjwerawa pamavuto kuti moto ta. Okay, mufuna mutuzone kuti akadakhala ngati mageti adali osatseka, ambiri akadapulumuka, eh? Moto umene ukadakhala kuti mageti adali osatseka, ambiri akadapulumuka. Chabwino. Koma anthu ambiri adaluza miyoyo chifukwa kuti mageti adali otseka. Adali otseka. Chifukwa anthu ambiri amathamangira m'mawindo, amaphwanya mawindo kumana ndi kumatumpha, zikachitika zomwezo kunjaku. Koma simunanene inu kuti mtachoka chonche, tiwana tungolira kuno, kodi bambonanga ali kuti? Koma simunanene ayi kuti mtachoka chonche, imfa ikati sioneka ndikanakwada ndikuipempha isatero. Koma poti simunanene bambo kuti mtachoka chonche, ngongono zili zilero tilile bwanji ife tikulephera. Gulu waning'amba nsipi, waning'ambira zovala, wanitengera bambo wanga, ndasala waumphawi ine wamasiye. Gulu waning'amba nsipi, waning'ambira zovala, wanitengera mkazi wanga, ndasala waumphawi ine wamasiye. Gulu waning'amba nsipi, waning'ambira zovala, wanitengera mai wanga, ndasala waumphawi ine wamasiye. Pamenepa ndiye pa mtsiriziro pa pulogalamu yathu ya Takumana. Tithokoze a Kanamizanani Shopu chifukwa chopereka thandizo kuti mpaka tikwanitse kukupatsirani pulogalamuyi. Mkonzi wa pulogalamuyi Ndi Islak Gama, pamakina padali Givius Mafiyo. M'malo mwa stafu yonse yogwira ntchito ku Auzeni Good Media, ndine Musa Sanudi.